Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga bolayoka akn, so dii tano di kapanotola ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na sii tano oto matataman sa giyangkoto a kinitalingomaan on o ayat o Allah a tig iyan a, "Fasda' bima tu'mar wa'rid anil mushrikin." Ay Muhammad, na payagan ka dn sa maliwanag, maana publiko, so inisogo rka, na tawarangan ka a ginawa so siran oto a manga mushrikin. Na giyangkoto a kiyasong iran sa Baitullah a pkalangkap iran dn a giyangkoto a agama Islam, na miyaromasay siran ka piyamalantig siran o manga Quraysh. Na sii sa giyangkoto a dii iran di kaprambol, na aya limo o Allah na miyakatalingoma kiran so Hamzah a bapa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so kiyailay niyan sa kiyasakitan so Rasulullah ago so manga inpda iyan a bo miyatharo iyan, na tig iyan a pmliin ka dn ko marangit a mama, mawaraw a mama igira da a ba ngka gomaan. Na tig o Abu Jahal a kagiya bokeg so Muhammad. Na tig iyan a andamanaya i kapakapphmbokeg angka on, i da niyan rkano pn mapagosay so pagaloy niyan rkano. Na tig iyan a dii ka bokeg dn so Muhammad, na giyangkoto a siyambilat iyan ka inipaps iyan on. Inipaps iyan on so taga o pana iyan na piyangrari iyan siran, pisakataw niyan siran sa tig iyan a antawaa, tig iyan, i mawaraw rkano? Ino niyo rarastaa so Muhammad a giya bo a kisampay niyan rkano ko inisogo on o Kadnan iyan? Na giyangkoto a palapalaya siran dn a miyakatalikod ka inikalk iran so Hamzah a pagadatan na somiyong sii ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig iyan a, hay Muhammad, sii a tig iyan ko katatago akn ko manga disyerto na miyapamikir akn a bnar a tig iyan a so Tuhan na kna o ba kitatagoa sa walay. Aya maana bnar a giyangkoto a Tuhan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sa kna o ba aya Tuhan na giyangkoto a manga barahala a kitatagoon sii sa Baitullahil Haram ago sii ko manga walay iran. So pman so Abu Sufyan, na giyangkoto a dii siran di mbitiyarai ago so darodopa iyan so karoma niyan a so Hind. Na tig iyan a ino aya, tig angkoto a bai, a bdn miyakatlo gawii a kiyada o Muhammad a somiyong ko manga palaw na miyakapeto, na kaawidan iyan a giyangkoto a manga katharo a manga ongangen, manga pilosopi a katharo a mapiya a kapkhasaboti ron a pd ko manga basa o manga oongangen a manga taw. Na kna o ba giyoto a tig o Abu Sufyan ka piyakamamasa ka kna o ba nan ongangen a tig iyan a manosiya. Na tig a giyangkoto a bai a masiken a giyanan na adn a kabarakat iyan. Na tig mambo o Abu Sufyan a kagiya di ran isangkop so agama iran, di ran pkibnaran so agama iran, na naino a tig iyan ka sii ami poonan a kapkhasakiti ami kiran sii ko manga lolobay kiran. Maana so manga lalamak ko manga pagtaw a miyonot ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam na pindadakp iran, na pd on so Ammar bin Yasir. Na piyatong iran so Ammar. Na madadanga iyan so ina iyan ago so ama iyan a kipapatong iran. Sa piyatong iran so ina iyan a so Sumayyah sii sa mbala a iyai ago sii sa mbala a lima, na giyangkoto a pphakaan iran a lawas iyan na pphakagorok dn so Ammar sa kapkhailay niyan ko ina iyan a kapphakaa sa lawas iyan o Abu Jahal a isosogo iyan sii ko manga pd iyan. So mambo so manga inpda iran a kikakalaboso na pkhaneg iran dn a giyangkoto a kapphakakisaka o ina o Ammar. Manga oripn o Allah, tanto dn a masakit a giyangkoto a pinggolawla iran. Na sii sa giyangkoto a kapnggoraok o Ammar ko kapagilay niyan ko ina iyan, na giyangkoto a siyongowan o Abu Jahal so ina iyan. Ba ngka, tig iyan, di sangkopn a giyangkanan a agama o Muhammad? Aya tig iyan a Tuhan ka na giyangkaya barahala, tharoa ngka so Hubal na aya ngka Tuhan. Na tig o Sumayyah a pzaksian ko aya Tuhan na so Allah, na so Muhammad a tig iyan na sogo na so kiyaneg iyan on, kiyaneg iyan o Abu Jahal na diyodaan pen o Sumayyah. Na kinowa niyan so bangkaw niyan, na biyangkawan iyan so Sumayyah, na aya niyan den inipatay ka sii niyan den biyangkawan sii ko piyamalongan iyan. Manga oripen o Allah. So kiyanggolawla oto na miyakatalingoma kiran so Hamzah, so Zaid ago so manga inipeda iran. Insha Allah, manga oripen o Allah, na mapasad a giyangkaya episode na panotolen akn rekano so detalye, so komplito a miyanggolawla a giyangkoto a isa ka pamilya, so Ammar, so ama iyan a Yasir ago so ina iyan a so Sumayyah. A giya maoma siran o Hamzah na giyangkoto a miyatay den so Sumayyah ago so karoma niyan a so Yasir. So pman so Ammar ago so manga inipeda iran na giyangkoto a piyangadaan siran den sa tanod ka piyangasasakitan siran. Sa aya miyanggolawla na kagiya ko pangoyagen siran o manga inipeda o Hamzah na miyaneg iyan pen a giyangkoto a pephamakagoraok a giyoto so kikakalaboson iran pen. Na siyongowan iran ka piyanabangan siran, na piyangoyag siran o Hamzah ago so manga inipeda iyan ka piyangadaan siran den sa beger, piyangadaan siran den sa tanod. Ka giyangkoto a miyangaawaw siran, na miyangaawr siran, na piyangasasakitan siran pen. Sa sii sa giyangkoto a kapekiilaya, kiyapakatanod o Ammar a piyakapanginom sa matenggaw a ig o Zaid ago so manga inipeda iran a kaadaan sa tanod a pekiilayan iyan so ina iyan ago so ama iyan. Na aya bo a miyatero o Zaid na tig iyan a, hay Ammar, na sabar ka, ka mataan a tig iyan a aya pagampaganay a miyasahid sii ko agama o Rasulullah, so agama tano, na so ina aka ago so ama aka, sabar ka, ka mataan a siran na miyatangked a sisii siran den, sii siran den a pekataros ko sorga o Allah subhanahu wa ta'ala. Piyangangapinan iran so Ammar. So pman so Hamzah na giyangkoto a inimbitiyarai niyan siran sa tig iyan a margen a giyangkaya masosowa. Na tig o sakataw kiran a katii so lalag o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pekatransfer ngka on pasin a giyangkai a sabagi a miyamangonot on sii sa Abyssinia, Abyssinia, giyangkanan a Ethiopia. Aden a tig iyan a dato on a kena o ba Muslim ogaid na maontor. Na tig o Hamzah a imanto den a tig iyan na lalakaw kano, transfer kano roo na tig iyan. Na giyoto i miyanggolawla, manga oripen o Allah. Aya oto a paganay a tomiyogalin poon sa Makkah, minggolalan sa sogoan kiran o Rasulullah na 12 mama ago pat kataw a manga bai. Ped kiran so Osman a karoma o Ruqayyah, a so Ruqayyah na wata o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aya miyaaloy na matag a first batch na aden a second batch a aya kadakel iran na 83 a mama ago 19 a babay kiran. Ogaid na kiyatokowan siran. Giyangkoto a paganay a tomiyogalin na piyakisaloba siran o Abu Jahal ago so manga inipeda o Abu Jahal. Ka pemonoon siran opama ko raota siran sa giyangkoto a kapesong iran sa giyangkoto a isa a inged. Miyalangkaw iran a aden a pepakatalingoma a kokoda a giyoto so dii kiran di saloba. Na aya limo kiran o Allah na miyakatepok siran sa giyangkoto a silid o manga disyerto. Na da siran mainengka o dii kiran di saloba. Manga oripn o Allah, palaya dn oto piyamimili a manga papasagi a koda a giyangkoto a piyakasalobak iran. Ogaid na da iran dn mailay o anda miyalibon a giyangkoto a manga Muslim a piyakatransfer o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miyakapiya a ginawa iran. Ka kagiya a da siran matoon o manga ridoay iran, ka o miyakatotoona siran roo. Na so dn so Allah i matao kiran, ka pmonoon siran a giyangkoto a manga pagtaw o manga Quraysh a pkhararangit sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So kiyapakambalingan iran sa Makkah, na giyangkoto a pimbongotan o Abu Sufyan a giyangkoto a siyogo. Sa tig iran a opama na ba niyo siran dn piyakapalagoy, andamanaya i kiyapakaligtas iran rkano a palaya kano kikokoda. Na tig a giyangkoto a siyogo a kna o ba mi siran piyakapalagoy, ka ba siran dn somidp sii ko disiyerto. Sa di ami dn katawan o anda siran miyalibon. Na tig iran a hay Amr. So Amr na ginawai ngka, tig iyan, so dato sii sa Abyssinia. Na tig iyan a oway. Na tig iyan a ino ngka di pagosara a giyangkanan a kapagariya iyo. Na giyangkoto a somiyong on so Amr a pakaonoton iyan so Abdullah ibn Rabi'ah. Dowa siran a somiyong sii sa giyangkoto a ingd o dato. Na piyanothol iyan ko dato. Tig iyan a aya minitalingoma ka rka sii sa giyangkoto a kiyaiposo, kiyasojod iyan. Na adn a tig iyan a miyagapas rka sii a manga bisaya ami sii sa Makkah. Na pakapmbalingan akn siran o khaparo rka. Na tig o dato a da a awid a akal ko manga bisaya. Na tig iyan a adn a manga pipiya kiran a taw kna o ba bisaya a miribildi. Na tig iyan a o miribildi siran na da a miyan'g akn na miyakaoma sii a miribildi. Na tig a giyangkoto a sogo so Amr a sii siran miribildi ko agama, ka siyopak iran so agama o manga loks tano. Na tig iyan a o ba giyanan na kagiya so agama na khapakay a di ron makapagayonayon so manga manosiya, na daan ko siran a amadan. Na tig iyan a khapakay dn ka kagiya a di iran di pagitoitoon so agama tano. Sa giyangkoto a linimod o dato so manga opisyal iyan sii sa giyangkoto a palasyo niyan, kapagamad niyan a giyangkoto a minitalingoma on a totol sii sa Makkah. Ogaid na miyaimbitar dn mambo so manga Muslim a miyagapas roo sa aya miyabaloy a spokesman iran na so Ja'far bin Abi Talib. Tgd minsan o Rasulullah so Ja'far a wata o Abi Talib. Na sii sa giyangkoto a kiyapakadarpa iran na kagiya paparangayan dn, tradisyon a igira miyakatalingoma so dato na psojod oman i isa. Na da sojod so manga Muslim. Na tig o Amr ko Abdillah a minitaman siran ka kapmbongotan siran dn ai. Na aya iran kiyapakambangon na miyainngka o dato. Na tig iyan a ino kano a tig iyan da sojod. Na tig o Ja'far a giyanan i inipangndao rkami o Muhammad a aya bo a sojodan na so bo so Allah subhanahu wa ta'ala a miyadn ko langit ago so lopa. Na tig iyan, angkaino ka antonaa i kabarakat a miyatharo rkano a tig iyan o Muhammad? Na tig o Ja'far a aya kabarakat o Muhammad na so manga katharo o Allah a inisorat sii ko Qur'an. Na miyakakisak so Quraysh, so Amr sa tig iyan a opama na giyangkanan a Qur'an a inisorat o di matao sorat, piyagitoito iyan. Ka kagiya kon a di matao sorat. Na tig o dato a pamamakidgn tano siran. Ogaid na giyangkanan a kabarakat. Na ogaid na bo i pagaloy niyo a giyangkanan a pitharo iyo na kiyasokodan dn a giyangkoto a pkidakp iyan siran na mikasakasay So Ja'far sa tig iyan a, hay dato, na ino aya tig iyan man oto a ino kami sii miyagapas ka riyasta kami, riningasa kami, piyakasakitan kami o manga taw sii sa Makkah. A pd on sii a kiyanan a Amr a tig iyan man oto. Na miyagapas kami sii na aya pman a khatalingoma ami sii na giya pman a kakhasakiti rkami. Na giyangkoto a tig o dato a antaa i somiyogo rkano, na tig iyan a aya somiyogo rkami na so Muhammad, sa song kami rka kon ka ska na katawan ka niyan a isa ka dn a dato a maontol a ipagintaw niyan, ipaginontolan iyan so kabnar o pitnggisaan. Na tig iyan a bgay ni siran pamakin'g nang skano. Oto na tig iyan i maptharo ka. Na tig iyan a skami a tig iyan na di kami di mangintohan. Kombo kami na tig iyan pagintaw sii sa Makkah na psimba kami sa barahala. Di ami di sowasowatan so piyamangmbaalan ami a tig iyan a barahala. Na prastaan kami a tig iyan o manga ala i kadato, o manga ala i daradat sii sa Makkah. Di iran ipaginontolan so manga pobri. Pphakasakitan iran so manga lalamak rkami. Na go giyangkoto a pphangoan iran so manga babay rkami sa sadn sa kabaya iran on. Tanto kami roo a kasasakitan. Na tig iyan a antonaa pman i inisogo rkano o Muhammad? Na tig iyan a inisogo kami o Muhammad na da a simbaan inonta skaniyan a Allah subhanahu wa ta'ala. Pkalipatan ami a giyangkanan a manga barahala, a tig o Ja'far. Ipngginawai ami so salakaw di salakaw. Khababayaan ka so siringan ka. Ipngalimo ka tig iyan so pobri. A pmbgay ka tig iyan sa zakat sa mapiya tig iyan gibo a kasingain ka ko pd ka. Na pd oto a tig iyan sa zakat. Na so manga bai rkami a tig iyan man oto na giyangkoto a pakaptayaan. Na minikorot siya giyoto sa tig iyan so Amr a di bnar a tig iyan a nga di panothol niyan ki ini. Ogaid na o a tig iyan o aya di niyan di tharoa na giyangkoto a manga bai rktano na andamanaya i kapakaplagida niyan ko manga bai ago sktano aya manga mama. Na aya pitharo o Ja'far na tig iyan, so a tig iyan so Allah na inadn iyan so mama a pantag ko bai. Na andamanaya tig iyan man oto i di niyo kapiyapiyai ko manga bai. Ba kano a tig iyan di pngaya a sii kano miyakapoon sii ko tiyan o manga bai. Andamanaya tig iyan i di niyo kiran kapgadati. Na aya pitharo iyan giyoto a Amr na tig iyan a so manga bai na rktano. Piyamasa ami siran a tig iyan, na pinditaran ami siran, na sadn a tig iyan sa ikidiyamay kiran. Na tig o Ja'far a sii ko agama o Muhammad a giyanan so Islam na piyakaplagid iyan on sa kabnar so mama ago so babay. Na giya tig iyan na inisogo iyan tig iyan, inipoon a tig iyan man oto ko miyangaoona ka kna o ba ini pimbabago. Na tig o dato a ino ngka pitharo a gii na kna o ba pimbabago. Na tig iyan a inaloy ai o miyangaoona a manga nabi, inipoon ko Adam, sii ko Nuh, sii ko Musa, taman a tig iyan sii ko Jesus Christ. Na kiyarangitan pman so sogo a so Amr ka tig iyan a di ka di ran di pagitoito na tig iran so di tano di sowasowatan a so Jesus Christ. Ka kna kon o ba wata o Tuhan. Na giyangkoto a tig o dato a pakananatan ka a pamamakin'g ta siran. Na tig iyan man oto a so a tig iyan so Jesus Christ na aya kiyaaloya on a tig iyan o Muhammad na skaniyan a tig iyan man oto na inisogo iyan so mapiya na inisapar iyan so marata. Lagid a giyangkaya di inggolaolaan o Muhammad a inisapar so marata na aya di inggolaolaan na so malbod. Na tig iyan a ba di mapakay a aloy ka rakn sii sa giyangkanan a di ngka di tharoon a mipantag sii ko Isa ibn Maryam. Na tig iyan a oway, na tig iyan a obay ka rakn. Na giyangkoto a pitharo iyan a sii a tig iyan ko Qur'an na inaloy ron a tig iyan piyapiya o Allah so mipantag a tig iyan sii ko Isa alayhis salam a giyoto so pmbtowan iyo sa Jesus Christ. Batian tano ka aya dn a pitharo iyan na giyangkoto a Suratul Maryam. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا، فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك. Manga oripn o Allah, so kiyaaloya o Jafar sii sa giyangkoto a manga ongangan o Allah, katharo iyan mipantag sii ko Isa ibn Maryam. Na palapalaya siran dn rominek, sa aya bo miyatharo o dato, na aya bo tig iyan a pagltan tano na giyangkaya goris. Sa diningilan iyan so sogo o manga Quraysh, sa tig iyan a da piya pn a tig iyan a ibgay niyo rakn na lagid o palaw a bolawan, na di akn rkano pkaonotn a giyangkaya manga Muslim. Sa tig iyan a hay Jafar, pagintaw kano dn sii sa giyangkaya ingd sa kalilintad. Ka di akn skano a tig iyan pkibinasa ka di pinsaan ko skano. Na miyabayabaya siran. Manga oripn o Allah, giyangkoto a biyatiya iyan, na giyoto so mipantag ko kiyaaloya sii ko Maryam, ko kipmbawata niyan sii ko Isa, a tanto dn a mapiya a kiyapakaokit iyan a kiyaaloya on o Allah subhanahu wa ta'ala. Sompatan tano bo sii ko manga pd a oras, prilai ako niyo o adn a di akn on khasowa sa kapsaloba ako sii ko manga katharo iran a di akn rkano ron di kandirobasai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي